Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára diyar Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí onorá ze durot asó, e durot bála asó. Onorá dua borkot Allah taala añáre bála raikké. Hás gorí aijja onorá ekkán añí history loi házir óiyi de. Ze history ar ki añárar maa bafor babote. Ek thaim mazé eggúa morotfua loi eggúa maiyafua loi beca beci prem goitto. Ek thaim mazé zibá niki maiyafua accíl, maiyafua beca beci morotfuare fosón goitto. E morotfuaye maiyafuare yó beca beci hoilé beca beci fosón goitto. Fosón goillé ítara ezzonore ezzone suri no dito. Yáni ítara duniyane biya goitto. Ítara biya goillé, biya gorí baade maiyafuaye morotfuare beca beci hékmot gore. Yá baade morotfuaye maiyafuare beca beci izzot gore. Ítara duizonor zindigi beca beci cúndor. Ítara eddin ezzone ezzone wada didde, añára honódin ezzonore ezzone suri no diyum. Yáni añára honódin ezzonore ezzone félai no zaiyum. Tuñí mori giyói de, añí zindigi, añár zindigi zennán asé ennán, edduror mazé laif furai di félaiyum. Ar zodi añí moijjí de óile, tuñí yó añár zindigi zennán asé ennán, tuáñr zindigi zennán asé ennán, edduror mazé félai di félaiyó. En hoiyóre maiyafua loi morotfuare wada diyé. Yá baade maiyafuar boyos óilde 65 bosór. Maiyafuar boyos óilde 45 bosór, morotfuar boyos óilde 55 bosór. Ek thaim mazé maiyafua mori giyé. Yá baade morotfuaye hoboror sánot zaiyóre maiyafuare, bouwore, nizor bouwore bisi di di, bisi di di, hañdi hañdi táikke. Nizor laif borbad gorí di félaiyé. Ek thaim mazé eggúa buzurgo hañdi aiyé de októr mazé, íte hañder de kiyóre, tuñí ó bái hoboror mazé engori hañdor de kiyólla, ar hoboror bisor diyó kiyólla? En hoiyóre fusárle. Ek thaim mazé morotfuaye, nizor zamaiye hoódde, añára bou zamai duniyane endilla gorí muhábbot goijjí, ezzonore ezzone suri diya di nái. Añí wada di de, hongilla boli hoiyóre, añí honódin añár bouwore mori giyói de óile, añí areggúa bouwor fúañti zindigi no haçaiyum buli hoiyí. En hoiyóre maiyafuaye, morotfuaye manúic buzurgore hoiyé. E buzurgoye hoódde, tuñí tuáñr bouwore firi faito sóne? Ek thaim mazé buzurgoye, giya, manúice hoódde, añár bouwore añí firi faito sai hoiyé. Ek thaim mazé nizor bou zibá, nizor zamai zibá asé, íbattú hoódde, tor boyos asé de ar cúde 40 bosór. E 40 bosórottú tui tor bibire 20 bosór de félabi né? Añár bibire añí zanot dó dibolla toiyar así hoiyé. Yá baade ítattú boyos 20 bosór loiyóre maiyafuare di. Ek thaim mazé maiyafua ziyat óiye. Ek thaim mazé maiyafua zettót mazé hoiccé óiye, morotfuare rakkek no gore, morotfua bura ói giyé. Yá baade maiyafua íbe areggúa baccár fuare loi, yá baade baccár fua óiye, íbar loi zindigi gore. Ek thaim mazé bura manúic hañdi hañdi táikke. Hañde de októr mazé, ek thaim mazé maiyafuaye hoódde, añí ítar toró kessú no sini. Kiyólla no sini de, íte bura ói giyói, íba hoiccé ói giyói de yíanolla buli hoódde. Toi ek thaim mazé bura manúice buzurgo aiyóre hoódde, tui ki saito sós, íba tor zamai, tore, tottú íte hók fare hoiyé. Añáttu honó hók no far, e hoiyóre nizor zamaire nizor bouwe cíkar goijjé. Ek thaim mazé hoódde, tui zodi honó hók no far de óile, tar hók, tui tor hók tuli féla hoódde hoiyé. Ek thaim mazé nizor bouwe hoódde, añáttu hók far de óile, hók ín loi féla hoiyé. Ek thaim mazé nizor bouwe edduror mazé mori giyé. Yálla mora diyar Rohingya báiyain ókkol, ezzonor hók ezzone lobolla kucíc no goijjó. Ar nizor hotá, nizor gufon hotá ziín asé, ar ezzonore hoóballa kucíc no goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E video ttú onora bout kessú cíki faijjó. Aró samne noya noya video ókkol hoóballa buli añár channel lore follow goijjó.